Chini tini performance exhibition yapharok manjak. Oro bo bai subscribe. Like. Pop market. Exhibition to. Tok bukur se, tok bukur. Sipur ni. Aw hingwi bo chasi rok pro bo cha borok. Se naithok khe. Tisi kwbwi kwbwi. Go, ting ting. Different stools, stools. So lion dance mwsanai. I came, In what language? Tini horni mai. So, chwng ready wnglaikha, tabuk sini, tabuk chwng thanglaisinai. Tini, chini tini performance kwrwi, tini just nai bini support khainai si. Exhibition yapharok mani jaga o ma thangnai tini bo same jaga o no. So, si nai tong ta, tini soba soba malai. Tini no mela guri phunuknai tuma, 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 tuma ya. Okay, chwng halaisinai. Let's go inside. See the ground floor. Yeah. All right. Yeah. Hello. Hello, good morning. Morning. Where's our bus? Where's our bus? I don't know. It's not here. Chini bus phaijak mani. Bike naithokma se naide hai. Bolong halang phano chalok manai jat. Bolong rok phano chalok thangmani jat se bike bara nai mano bwskango. O bwskango bara. Morning view from Chiang Mai, oro bwskango bike rent rok namano, oro bo bike rent rok namano. Yang khe chini park thangmani lama, yang khe chini park thangmani lama. Musi chini Nagaland team rok. Take this side. Chini event yani gini, yani gini thangnai jabo. Chini bus phaila ha. Koloma bus. Koloma bus phaila ha. Oro ma thangni. Aboni bus thang kalainai. Let's go, let's go. Bus koloma le. Hello guys, welcome back to my channel. Please subscribe. Subscribe. Like and comment. Yeah. Abo chini bus kalainai. Biya phuru khe mairok chajak abo energy kwrwi khe ma khlai, tini khe mairok chajak bo kisa power nap nai phaikha abo ekdom swrang laijak. Chini buses. Buses tongo, building tongo. Abo thanglai thanglai nai bo, bokhorok ma phai nai, ang khe khna performance bang se. Kisa wanai tong practice khaijak hapang se. Thang kisa practice ma khlai nai jesa. Bano, thik ase. Nai bhai. Come on. Move khailai sinai, we're heading to our locations right now. Chini venue miya ni maja sak thanglai tong phio teisa. Tini je boni performance tongo tei stage ni. Miya se wani wani perform khai pele ha. To tini se break na hata. Khna se ma khai phinai na. Chwng khna ma khai phinai, chwng practice ma khai ha khe. So bono. Pura view nai na aram se thang pura. Bo khana. Nang tam wrong jaga na kha baba. Wrong jaga yo, no window. Yang, yang dia nai, yang view no ya kole. Oh. Norok no je nai khe exceptional se phunuk nai jok. Je nai khe no twisa. Sini khe to yang ni khe to thang ya kho, bokhorok ma berai sini sini yang thang. Ekdom pura. Miya chwng phaimani pop market. Oro jaga no miya Nagaland no mwsamani. Nohon pop market jaga kotorma. Sari ekoro mela aisi ni pura. Happening place ta. Ma. This pop market. Reporting from pop market. From pop market. Same yesterday's location? Yeah. That's right. You guys danced yesterday here, no? Go. Skating board, saring, bus, bus, saring, bus. Kama activity hota mela. Aido, itu baki sih. Not it. Nagamani Mondir. Ekdom cool place wngwi tongo. Yeah, exhibition. Exhibition tongo. वो किसी को पता नहीं होना चाहिए कि हम कहाँ जा रहे हैं। तो? हम लोग अभी चाइना में हैं। Atwi jonani bwskango man bwle. Mela ni exhibition. O tongma chalai gani. Tok bukur rwdi tong. Tok bukur se, tok bukur skin. Chajaknai kong na de. Many options here. It is pork. Skin bo tamo. 5 baht bai. Gura gura bo tongo, skin bo tongo. Chaja ukho orkha takha. Je bahan chama hin chalai, tabo khe bwtwi chalai tongo. Hai re. Ang khe gusuri nai le. Nai bangmani thwi painai se. Tomano chanai pal simi khane nai. Chanai hinkhe le phaidi sor jaga. Chamani bangle best. Se chajaknai bangmani. Squid rokni, seafood rokni. Chaphino, basai bo chao, hingwi bo chasi, ophro bo chao, chai mang chao si. Borok ni oro khe kwlai no, borok ni rang bai to. Chini yang bai kwlai no ba. Aswk no chajaknai bang ta. Nwng oro ni street food try khaidi khaidi khe se omo thang bo. Ani bagwi phura. Joto jan je muchuk mani khe tongbaio na. Je muchuk mani kao, je muchuk mani kao khe. Boroni rani no borok bai khe privilege sajagwi tong hari. Boroni rani. Boroni rani. Chiang Mai. O vocational college, omo college. Omo college khlai omo. Borok phai tongbaio. Jaga naithok kha. School. Gana college tong. Jador na kaisa ekdom peaceful, kaisa temple phunuknai, Buddhist temple. Naithokma naidi. What a beautiful temple. Look at dress. Temple design hai khe pura. Architect. Mar spa art le tu. Ai naithokmani pura temple. Wow, design se naidi design. Jor khe swnakha borok. Se naithok khe. Mar khe swnakha. Dorma khe swnalai se mole. Impress. The design. Khe o mayang murti se kwbwi kwbwi wng thang pura. Ong si de pura hai se aswk kheno art piece kaha pura real hai tongo. Boroni art piece le mar nai re. Sakra nokor phai bai se bell ring pura ting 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 khe. Yagra deo. Go ting ting pura. Go boroni nai dongkhla hai. Dongkhla tongo. Toilet rok bo tongo ya. Sitnai khe sitwi mano. Visitors rokni bagwi. Ano phunuknai dongkhla. Omo khe yang siyani pilak hai. Wngkha. Siyani pilak age ni omo rok siyani raja rok tangmani hai dikho. Bri. Ha bai khe swnajak. Wngkha chini dol rok. Mondir ni temple. Bwkha santi wngkha. Peaceful. Bro, bro, Ganesh. Yeah, Ganesh. They also worship Ganesh because it's connected. Similar to Indian culture. Ungkha rai kosom kha, Muisasu. Abo swnai belai hasini temple. Bwkha san, bwkha mane khakchang laha pura. Hai nuk hai mani pura. To, kharwi tongo pura perfume. I think forest, nice. Something like this. And it's matryoshka. Russian Thai Business Council nalai tongo exhibition o. Stylish. O demonstrate khai tongo ta borok. Ekdom motom. The excursion isn't over. Okay, okay, continue. Listen to all of these Continue. People, ornaments. The factory and maybe make something for your own. These are candles, Russian candles. You can smell them. They smell pretty good. For example, this is my favorite. I think they are very beautiful because they remind me of Russian country and the light sky, like morning, original winter painting. Morning, very, very hometown. Yes, these are also. It's very hard to translate because I don't know all these words. So, and this, down. Same material. Yes, same material. This one is also this brand, but different material. It's a lightweight. Just pretty one. Yes, so here we're moving to Soviet Union motifs. We are having this very pretty, you can make a photo. So demonstration, I think Russian. They are back in fashion because in the ice there is like 1 meter high. 1 meter is the level, is ice, only ice. So you can ski. Different school student rok phaibai pura. Asuk jaga o tongo. Asuk laijak, cool jaga, roadside. Hey, where you guys roaming, man? You guys came now? Oh, yeah, yeah, yeah. What time is the performance? I think 6, bro. So, good afternoon. Good afternoon. So what happened, bro? What? Place to chill, right? Yes, this is Pravesh place to Tok Sikkim so lion dance mwsanai. Lion dance. Once more! Once more! Yay! Once more! Once more! Market thanai tongo. We're going to market. Market thanai. Market thanai giri berai nai. Kisa manwi rok pai nai. Gift rok tamo tok nai ta. Ya. Cool se. Guitar de swrwng de tong, tai de tong. He's practicing or he's creating something. Ma thangnai tabuk, chwng joto tabuk thangnai, twma bai thangnai, thangnai confuse wngwi tongo. Chwng chini market tongo, Thailand ni market, Thailand ni market, mane Chiang Mai ni market ta, kwlai khe manai jak. Second hand rok joto hwnwi pura. Kwlai khe manai jak, mane kwlai khe manai jak. Jaga temple, temple ni jaga samung bo khai tongbai, wa bai samung rok khai tongbai. Swi bo cute sa. Bwswk Buddhist temple o hawi chwng khe bazar phainai kaisa, mane chini market tongkha, bazar kwlai khe manai jak pura. Ani bagwi bo, omo khe twma wng kha. Wow. Tourist take next door bro. Nari di naithok ni mondir. Si. Photo jat. Naithok, jaga naithok. Nailang na nai male kok ba. Borok rok basini kwbang. Suk santi, line by line discipline da pura. Nai di naithok mani. Dogan se borok se temple se bang, right, left, everywhere temple. It's made out of gold, right? Yeah, yeah, yeah. Real gold, no? The half of the portion. Thank you. Wow. Please come, sir. Okay. All right. Thanks. Thank you. Thanks. Okay. All of them. All of us. Thank you. Thank you. Thank you so much. I mean, I'm overwhelmed. I don't have words to. But let me just whether I will be able to make it or not. I came in the morning from Bangkok. So, Chini pai, performance pai, chini program pai. Sudah thanglai tongha, bo bwskango chini team thangwi tongo. Samsung, Samsung. Ya, ungkulok chini team tongo. Chini khe daily soi mai cha. 4,400 something like that. What? Okay. Tini khe chini bus phaikha, chini bus o kalaisinai. Tini khe I don't think chwng ma hinya khanai na. Chini bus phaikha. Thangwi tabuk thangwi dinner khainai boni pore thunai khena performance tongo. Lots of things to do, man, lots of pressure. Jok. Different sound. Okay. So let's hope, like, just. In what language? No, language is very Amo khe chini horni mai, chai chini ma thusinai, so jotono good night, khana phungo malaisinai, khana breakfast ni sindorno update.